Naimbag nga malem tayo kabsat ko ken Kristo ket grasya ken parabor ko ma ti adda kanya ti tatang nga malem ket agyaman tayo iti Dios ta adda tayo man ditoyen nga makipagmaysa nga dumngeg iti sasaw iti Dios kada iti naisagana nga topiko tayo tata ket sakbay man ti amin digiti naka-tune in tatan kakabsat haan nyo liplipatan nga i-share dating nga naka-live or bibuya yung tatang nga malem tapno met manggigan ken sangsang gamay sa iti contacts tayo iti pamilya tayo ken iti gayem tayo nga makaammo iti nasantuan nga sasaw iti Apo tatang nga malem. Manen naimbag nga malem tayo amin kapsat. Yeah. Ket sakbay man ti amin habang ururayan tayo digiti kadwa tayo nga makipagdingeg kadayting message tat nga malem ket intay pa lang watwaten iti panunot tayo babaen kadigiti na isagana na icebreaker tayo tat nga malem babaen iti biyag ni Brother Lawrence. I think siya yung mag-icebreaker. So let's welcome si Brother Brother Lawrence para sa kanyang icebreaker. Welcome, bro. Thank you, Kuya Paul. So, intayo nga rod aga icebreaker kakabsat. Kumusta ti aldaw yu tatanga agmalam. And ti ay ayam tayo tatanga gundaway ket napuulwan gibberish words. So, ada digiti ano tayo toy, ada digiti sa gibberish words tayo kati in from the Bible. Mostly dagito ikit names ket intayo pugtuan amo yung siguro dito yun gibberish words ada kitay bulol-bulol nga pa nakaibigkas na and adda iti is-isto nga bigkas na. Sige. Ready kayon kakabsat? Thumbs up no ready kayon. Gulo nyo comment iti ready na. Sige, our first iti umunang kasta tayo tata. Umunang gibberish words tayo. Detoy. Sige, sino detoy nga karakter ijay Bible? Sige. Awang pa'y nag-comment. Kamsat. Isuna ket sige, ada nag-commenten. Abraham kano ni Sis Precious kini Sis Shane and oren ni Sis April. So na dito yung karakter ket na panaganan nga father of many nations. Sino isuna? Sige, ada pa isa baling answer. Awanan? Sige. Iti answer nakit ni Abraham. So, isto ni di kita'y talo nga nag-answer. Sige. Next question. Hintayong ba't ka dito yung queen? From Old Testament but lang iso na. So easy easy mo lang dito ada kita yung nag-answer. Esther. So ni Sis Jam, Sis Precious, Sis Shane, Sis Nika, and Sis Alice. Is there? So ni Esther from the Old Testament. Sige, next. Sino dito yung
apostle? Sino dito nga disciple ni Christ? Jay 12 disciples ni Christ. Sige, any guess? So, si Snika, kung nanakit, Bartolomeo. Sino Bartolomeo. Ada kayo sa maling answer? So, Mrs. Marjorie, Bartolomeo. Gusto ba? Bartolomeo? The pronunciation na? Okay. Going sa ating sige, dafay papahabol nga akong comment. Sis Agnes. So, congrats. Naalayo di answer na Bartolomeo. And sa ating next, so familiar kay ka dito yun. Easy lang dito. Easy lang dito yung nagbalin iso. May isunakit may isang shepherd. Kadi yung in his young age kit ada pinapatay ng ano ti Ilocano ti giant higante. So muna ka dito comment section tayo kat ni Sis Nika, David, followed by Sis Precious and Sis Jam. So isuna kakabsat iti shepherd ay isuna iti ano tayo. Iso ti answer dito ano tayo. David, King David. So ada pa nagpahabol ni nga nag-answer ni Brad Hidden Louis, Sis Alice and ni Sis Marisa. Sige, next. Sige dito familiar kay baka dito nga karakter. Bigyan na nag-answeran ni Sis Jam, Sis Alice, and Sis Shane, followed by Sis Marisa and Brother Romel. And Sis Agnes. Ananias. So iso na iti nang ilay hands kini po ni Saul palang ide. Yeah, kadya ano na Ananias. Sige, next. Detoy adda iti dua nga books nga insurat ni Paul kanyana. Kunan Paul kanyana ket you are my son na. So sige, adda kita answeran. Muna Sis Jam followed by Sis Nika, Timothy. Okay, si Timothy nga ba ito? Si Timothy. Okay, naglalaing kayo kakabsat, kaganser, kadagitoy, sigurado nga amuyo, dagito nga karakter. May encounter yo, babaan ka dagiti quiet times yo, kung iti pinang meditate yo pa iti Bible. So, detoy, haan nga tao detoy, but it is a book in the Bible. Sige. Nalaka lang dito yan. Isun na iti umuna amin nga makita tayo nga book di Bible. Sige. Sa ti muna nga nag-answer ni Sis Alice followed by Brad MJ and Sis Jam and ni Joshua from Dumalneg nag-answer wet. So, and dito basic daw, sabi ni Kuya Pet. Sige,
Tama, Genesis, iti answer na. Next. Sige, masarakan tayo iso na ijay masarakan tayo iso na ijay Old Testament. Sige, ni sis imuna nga nag-answer, Isaiah ni Sis Jam, ni Sis Nika, and ni Brad MJ, followed by Lucky Domingo. So, Isaiah daw, Isaiah. Sige. The word is Isaiah. Sige. Next. Our last Sige, I can see Peter sa mga comments. Sige, kay una si Sis Nika, followed by Brad Joshua and Sis Jam. And siya nga si Peter. Sige, that's it for our icebreaker, mga kapatid. Thank you so much, Brother Lawrence. Kadati icebreaker tayo. Amok nga digiti kakabsat tayo nga nag-join kadati nga ayam ket nabiyag girik nadan tapno dumngegda kadati nga message tat nga malim. Ket sakbay man ti amin kakabsat awisen kay man nga agdumog ta idalan kay matlang iti maysa kararag before ti nga rugyanan dati nga aramid tayo tat nga malim. That's bow down. Amami nga dat sa dilangit, agyaman kami apo iti biyag iti tumunggal maysa, kadagiti amin nga agbubuya ken dumdumngeg kadating oras proteksyon na kam kumaapo ket sangsang kamaysa kami nga ikam iti kinalaing ken anus nga mangdingeg kadagiti mensahem tapno agtultuloy apo nga umuneg iti relasyon mi kenka. Ket idawat mi ket apo nga itultuloy mo nga ikan na kami iti napintas nga internet connection tapno nalawag nga maidanon ken manggigmi digiti mensahem ita taptakan yami ket idawat mi amin digitoy itinaga ni Jesus nga po mi. Amen. So before tay nga dinggen iti mensahe kaabsat hintay nga rod kankantaan iti Dios tayo babaen kadigiti kankanta nga naisagana tattang oras. Let's all worship our living God with this song. Highest praises, let us worship the Lord with this song, Sing for Joy. Let's sing if we call to Him, He will answer us. If we run to Him, He will run to us. If we lift our hands, He will lift us up. Come now, praise His name, all the saints of God. Let's sing once again. If we call to Him, He will answer us. If we run to Him, He will run to us. If we lift our hands, He will lift us up. Come now, praise His name, all the saints of God. Let's sing for joy. Sing for joy to God our strength. Oh, sing for joy to God our strength, our strength. Let's sing, draw near to Him. He is here with us, giving your love is love with us. He will heal our hearts, He will bless our hands. If we rend our hearts, He will heal our love. Let's sing for joy.
joy to God our strength. Oh, sing for joy to God our strength. Oh, sing for joy to God our strength. Our strength. Let us continue to worship the Lord with the song Hallelujah to the Lamb. Let's lift our hands unto the Lord. Lord, I stand. Lord, I stand in the midst of the multitude of those from every tribe and tongue. We are your people, redeemed by your blood, purchased from death by your love. There are no words good enough to thank you. There are no words to express my praise, but I will lift up my voice and sing from my heart with all of my strength. Let's sing hallelujah, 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 hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. Every tongue, every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb of God. Lord, we stand by the grace in your presence, cleansed by the blood of the Lamb. We are your children, called by your name. Humbly we bow when we pray. Release your power. Release your power to work in us and through us till we are changed to be more like you. Then all the nations will see your glory revealed and worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. Every tongue, every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah. By the blood of Christ we stand. Every tongue, every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb of God. To the Lamb of God. Praise the Lord, Brother Roro, sa pag-lead mo sa amin through worshiping our living God. Kaya tatangaron nga kabsat, intay nga rodmet dinggen iti mensahe iti Dios nga ipaay kanya tayo tatanga malem
ni Brother Aldwin nga nakuulwan iti keep on growing in Christ. Ket haantay nguro din baybayagan kakabsat. Ta simpain tayon iti puso ken panunot tayo nga dumngeg kadeti na isagana or na message nga agapu. Nga idanon kanya tayo, mga kuma, ni Brother Aldwin. Baggarabi itayo amin, gagayem ken kakabsat. Madaydayaw ti Diyos, taadda tayo manen ditoy, tapno makinnadal, iti sasauna, ken iti panagtultuloy nga panangammo tayo. Daytoy a baro a biag, tayo ken ni Apo Jesucristo. Sakbay tayo nga agtultuloy, ikumit tayo man nga rod, daytoy nga aramid, iti maysa nga kararag. Kararag tayo, amaming nga nasantuan, diamang kami, iti daytoy nga gundaway Apo, iti panagtitipon mi manen, oray man pa'y daytoy ket virtual laeng, ngem si Kaapo Diyos, iti agtignay, iti biag, iti tunggal maysa, tapnon daytoy nga saom nga ingkam awaten, ket may biag mi iti agnanayon, iti tunggal kanito, ket si Kaapo iti makisao kata kami iti personal a wagas, ket dawaten mi ti Espiritu Santo nga agtignay iti biag iti tunggal maysa. Giamang kami Apo, ket italek mi amin dagitoy tinagan ni Apo Jesus. Amen. Daytoy topiko tayo ita, ket napaulwan iti keep on growing in Christ. Wenno iti Ilocano, itultuloy ti panagduras ken ni Kristo. Ket ti keywords tayo, ket masarakan jay taga Filipos 3:12. Jak kunaen ang nagbalay akon wenno awanen ti pagkurangak ngem tultuloy ko nga ikabil ti amin nakabaelak amang gunod iti gungguna. Daytoy ti panggep nga adda iti panunod ni Kristo Jesus iti inawis na a sumurot kenkuana. Iti panagbiag kasapulan ti maysa nga tao nga dumakkel iti pisikal kasta iti spiritual, kasapulan met iti anak ti Dios nga dumuras iti relasyon na ken Kristo. Adda tallo a punto nga pagsasaritaan tayo. Umuna punto, agtultuloy ti agbiag nga nabalegi ken Kristo. May kadwa, gunuden ti gungguna nga masarakan ken Kristo. May katlo, si pupusong agtulnog iti panggep ni Kristo. Umuna punto, itultuloy ti agbiag na balay ken Kristo. Adda kadi makapagsina kada tayo iti ayat ti Dios. Taga Roma 8:37 iti baet dagitoy awan duadua anan anay ngagbalay tayo pabeen ken kuana anagayat kada tayo. Adda amin ken Kristo iti kasapulan tayo tapno na balay iti biag tayo nga na espirituan iti may kadwa Pedro 1:3 babaen iti na Diyosan apan nakabalin na ited ti amin akasapulan tayo tapno masursuro tayo iti agbiag kas pudno a Kristiyano. May gapu daytoy iti panakammo tayo ken ni Kristo anagayat kada tayo. Tapno maaramid tayo iti bukod na adayag ken kinaimbag kasapulan nga rod nga ikagumaan tayong sapulen wenno saraken ni Kristo. Iti amin nga biag tayo tapno may eksperyensya tayo tay biag nga awan pagkurangan na.
tatikuna ni Apo Jesus San Juan Jis imayak tapno maadaan kayo iti biag nga awan pagkurangan na. Ket no napintas ti relasyon tayo ken Kristo adda nan anay nga balaygi ket awanen ti rason nga saan tayo makapagtulnog ken kuana ket mapasamak tay pannakausar tayo iti pagarian na. Babaen ti parabor ti Dios itultuloy tayo iti parangay ti relasyon tayo ken ni Kristo. Masapul nga rod ti agtultuloy nga panagtalek ken kuana babaen iti pammati. Itultuloy tayo nga rod nga sukimaten ken tarigagayan nga umuneg ti pannakaawat tayo iti sasao ti Dios nga pakasarakan tayo no kasano ti panangiturong ti Dios ti biag tayo. May kadua punto gunuden ti gungguna nga masarakan ken Kristo. Aramiden ti kabaelan nga manggunod ti gungguna nga masarakan ken Kristo. Aramiden ti kabaelan nga manggunod ti gungguna nga masarakan ken kuana. Anya ti gunggunuden ti saludsod, anya ti gunggunuden itang agdama ti biag mo. Dagiti kadi bambanag nga madadael wenno dagiti banbanag nga agnanayon wenno nadyusan. Pudno metlaeng nga tibiyag tayo ket addaanen ken Hesukristo idaton tayo nga rod daytoy nga biag tapno magun-od tayo tay gungguna nga kari ti Dios. Kunana ditoy taga Filipos 3:14 iti kasta si pipingeta kung agtaray ngagturong iti pagtungpalan tapno magun-od ko ti gungguna ayaw awis ti Dios. Kada tayo babaen ken Hesukristo. Agtultuloy tayo nga rod nga addaan panagpingit iti panangsurot ken Apo Jesus. Ipantayo amin kabelan tayo nga mga rami iti pagayatan na itultuloy tayo nga rod nga agbalin nga napudno iti quiet time quiet time tayo agatendar kadagiti Bible study tayo makipagpaset kadagiti amin nga aramid iti ministry ken makikonek kadagiti leaders tayo kakabsat ken gagayem kasapulan tayo dagiti leaders tayo tay suda iti inted ti Dios nga mangtulong kada tayo tapno dumurkas tayo ken Kristo. Iti maysa nga salisal kas maysa nga atleta kasapulan na iti coach. Di ngamin tapno mang train ken kuana nga tumulong tapno magun-od na ti gungguna. Kastamet iti spiritual nga aspeto ti biag. Kasapulan tayo dagiti spiritual leaders tayo nga tumulong kada tayo iti panagbalaygi ken ni Kristo. May katlo nga punto, si pupuso nga agtulnog iti panggep ni Kristo. Natural laeng nga ti maysa nga pudno nga imawat ken Hesukristo ket agtulnog ken kuana. Ngamin mapasamak laeng iti panggep ti Dios ti biag tayo no maadaan kada tayo akas ti panunot ni Kristo.
No, anya ti pagayatan ti Diyos ti biag tayo, ket isumet ti rumbeng nga papasamak kada tayo. Iti muna nga Korinto 2:16, kas kuna ti nasantuan na surat, sa sinno ti makaammo ti panunot ti Apo, sa sinno ti makabalin mangbagbaga kenkwana. No pay kasta, ammo tayo ti panunot ni Kristo. Anya nga rod ti adda ti panunot ni Kristo? Taga Filipos 3:8, wen ibilang ko amin apukaw, tapno magunot ko ti napatpatay nga isu ti panakaammo ken ni Kristo Jesus nga apok. Gapo kenkwana, binaybay akon ti amin masansan idi nga aramidek. Imbeleng ko aminen ida akas rugit, tapno kas kunadan magunod ko ni Kristo. Tigayang panunot ti Dios ket ni Kristo a mismo. At tultuloy nga rod iti pannagnatayo kenkwana, saan ko mamaupay no adda dagiti rigat panakaidadanes ken amin nga pakasuotan ti biag. Diket mas adda kumapay ti panagpinget tayo nga sumurot kenkwana. Adda kadipay panunot tayo nga panawan, adda kadi tay panunot tayo nga panawan isuna. Kunana ijay San Juan 6:8, Apo insungbat ni Simon Pedro, siya sinupay ayat ti papananmi. Adda kenka dagiti sao a makaitay iti biag nga agnanayon. Ket no nalawag kada tayo nga ni Apo Jesus isu ti biag nga agnanayon, iburay tayong met nga rod ti sabsabali daytoy nga ebanghelyo ti Apo Jesucristo. Ket adda ti Espiritu Santo nga mangtulong kada tayo tapno mapasamak ti panggep ni Kristo iti biag iti tunggal maysa. Ket no adda kada tayo dagitoy nga kababalina kas ken Kristo, awanen ti rason iti panagtulnog tayo ken Apo Jesucristo. Adda challenge kakabsat ken gagayem umuna agtultuloy ti agbiag nga nabalegi ken Kristo. Ikagumaan iti panagbalegi gapu ta awan pagkurangan ken Kristo Jesus. May kadwa, gunuden ti gungguna nga masarakan ken Kristo. Aramiden ti kabaelan nga manggunod ti gungguna nga masarakan ken Kristo Jesus. May katlo, si pupusong agtulog iti panggep ni Kristo, tarigagayan nga madaan iti panunot akas ken ni Kristo Jesus, tapno makasurot iti napudno ti awis na kenka. Ket ditoy ti pagpatinggaan ti mensahe ti Dios kada tayo. God bless and multiply. Thank you so much, Brother Aldwin, kada ti message nga imburay mo kanyamit at nga malayam. Kat amok nga babaen kadagiti nga income nangigan, ket mas agduraas pay iti relasyon mi wenno iti biag mi nga agtultuloy nga agaramid iti pagayatan iti Dios. Ket tatakakabsat inte nga ro den dinggen iti nasantuan met nga nasasaob or gospel nga iburay kanya pa itata ni Brother J. Naimbag nga ramiyo amin dagayem ken kakabsat, ket kuman nga idanon kada kayo ay ti nakapimpintas nga mensahe iti Dios. Ti Dios ket ayat nalinteg na santuan ken namaraswa ket kukwa na iti biag.
pinaraswana ti tao tapno maadaan ti agnanayon nga ayan-ayat nga relasyon kay kuana. Ngem dati nga relasyon gagayem ken kakabsat ket saan ka nagbayag gapu iti basol. Dati basol isu iti na magsina ti tao ken iti Dios. Akas kunana iti Roma 3:23 ta isuda ket nagbasol ken nagkurang dayti dayag iti Dios. Ket tatta aday iti resulta iti basol. Akas kunana met lang iti Roma 6:23 isupapak ti basol isu ni patay. Ket tatta aday iti duwa nga klase nga papatay. Muna, physical nga ipapatay, and iti may kadwa ket spiritual nga ipapatay. Physical nga ipapatay, dati iti pan nakaisina, iti anges, iti may isang tao. May kadwa, spiritual nga ipapatay, dati iti pan nakaisina, iti relasyon, iti tao. Iti Diyos, kapo iti basol. Ket tatta, anya nga iti pagtungpalan, iti tao nga matay. Analawag ako na iti Hebrew 9:27 kaya iti ding amatay ti tao iti mamisan ket kalpasan na ukumen iti Dios. Ket ayan na nga iti pakukuman iti tao nga natay iti spiritual ten physical. Analawag ako na nagagayem iti paltiing 21 ngem nakabutbuteng to ti pagbanagan dagiti tatlo dagiti traidor, dagiti nadirep, dagiti mga patay, dagiti man nakakimalala, dagiti man naganito, dagiti agrokbab ka, dagiti jojosen, ken ating maulbod, agyan danto iti danaw, iti gumilgilayab nga apoy kinasopre, nga isu iti may kadwang ipapatay. Diti di mauawagan nga impyerno. Ngemita, kaya't iti tao nga mayasdeg tayo manen iti Diyos. Isu nga agraramid tayo ka digitoy nga wagas. Ana digitoy nga wagas kagayem ken kakabsat. Una panagraramid iti nasayaan iti panatay nga tao. May kadwa panagsingsingpet. May katlo panagadal. Di may kapat agreligyoso. Nugit kitan tayo digitoy gagayem ken kakabsat ket alisto lang nga maramid ti tao. Ngem hangamin nga dito iti inaramid wenno pangrokodan niya ako Diyos kada tayo nga kunanamit lang ditoy nga nasayat punay digitoy ngem saan nga isu iti makaisubli iti neferdi nga relasyon ti tao ken iti Dios. Akas kunanamit lang gagayem ken kakabsat iti Efesos 2:8-9 tagapu iti parabor ti Dios na isalakan tayo babaen ti pamati. Saan nyo ngayon salakan, ti bagiyo gapu iti inaramid nyo. Insagot kada kayo ti Diyos ti panakaisalakanan nyo, tapno awan iti mangipasindayag iti daytoy. Gapu ti Diyos ket managayat, nagraramid isuna iti solusyon, tapno may subli iti naperdi relasyon ti tao kay kuana. Anakalawlawag ko na iti Juan 3:6, gapu iti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong. Sino ba di lubong gagayem ken kakabsat? Datayo nga tattao. Inted na ti bugbugtong nga anak na, sino ba di bugbugtong nga anak na? Ni Apo Jesus. Tapno ti siya sino man ang mamati ken kuana, saan amatay no diket ang piyag na agnanayon. Ket gagayem ken kakabsat adda iti talo nga kinapudno nga pamatyan ni panggep kanya po Jesus. Muna, Marcos 1:1, ni Jesus ket anak iti Dios. May kadwa, umuna nga Pedro 3:18, na minsan anatay ni Kristo ang may ipaay ti amin, tapno mapakawan dagiti basbasol tayo. Natay tinalinteg a tao, gapu ka dagiti nakilo, tapno yesdeg na kayo iti Diyos. Napapatay ti bagi, ngem napagungar iti espiritu. Anya iti kayat na iti sawen iti napapatay iti bagi. Ni Jesus a Dios, nagbalin a tao, nailan sa iti cross. Amin arigat, tuok ken insulto nga dusa,
karadagiti managbasol at tao. Linakam na amin dagitoy ket babaen iti darna nga nagayos iti cross, nabayadan amin a basbasol iti tao. Ket iti may katlo gagayem ket munang Korinto 15:3-4. Nagungar nga po Jesus iti may katlo nga aldaw tapno mapaneknek nga isuna ket Dios. Nalpasen gagayem ken kakabsat iti solusyon iti Dios. Anyamet nga raw ti kasapulan nga ramiden iti tao. Akas kunana iti Juan 5:24, ti siya sino man adumngeg ken mamati iti Dios Ama nga nangibaon ken Jesus, ada iti talo nga promise nga maawat na. Umuna, maaddan iti biyag nga agnanayon. Dito iti solusyon, iti spiritual na ipapatay. Di may kadwa gagayem, ket santon nga maukom, dito iti solusyon ti dusay jemper kung gapu iti basol. May katlo, nalasat na ni patay ket simreken iti biyag. When ta urian niya iti kasasaad iti tao, nabaknang man wenno nakurapay, nakaadal ka man wenno haan, ngem iti imatang niya po Diyos ket patay no saan nga may subli dijay relasyon tayo kanya. Ngem no dumngeg ken mamati ti tao, nalasat na ni patay ket simreken iti biyag. Ket deti nga iti biyag nga pudno isidong niya po Diyos. Tatta, ngem kasano nga rod nga maamuan nga ti tao ket pudno nga namati. Oo. Ket kunan namet lang iti paltiing 3:20, denggem ada kagtagtag direktuar ket agtuktuktukag terwangan. No ada makangeg iti timek ko ket lukatan na terwangan. Sumregak to iti balay na ket agkalang-lang kampo. No pudno namati kayo gagayem ken kakabsat. Awatan nyo dati nga imbitasyon ni Apo Jesus. Tapno may subli di na perdi nga relasyon tayo kanyana. Kasano? Kunana dito'y gagayem ken kakabsat, iti Roma 10:9, tano babaen iti panagsao, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga iso ti ako. Ket patsem dita pusom, a pinagungar ti Dios may isalakan tayo. Ta babaen iti puso, mamati tayo ket mapalintek tayo ti Dios. Babaen iti bibig, agi paduyak-yak tayo ket may isalakan tayo. Adda iti duarong benga, haramiden tayo. Umuna, ipaduyak-yak babaen iti bibig mo, nga ni Jesus ket Dios ken may isalakan iti biyag mo. Ken di may kadwa gagayem ket naipapusuan nga pamati. Ket no mamati ka, agdesisyon ka babaen iti maysa nga grara. Ket detoy inaramid kumet deti ibi gagayem. Ket anya ba di linaon iti grarag. Umuna, aminem asika ket managbasol. May kadwa, mamati kang ani Jesus ket anak iti Dios, natay para kadigiti basbasol mo, ken nagungar iti may katlong anda. May katlo awatem ni Jesus, akas Dios ken mangisalakan iti biyag mo. Iti may kapad gagayem ket agyaman ka, iti pamakawan ka digiti basbasol mo, iti baro nga biyag nagnanayon ken kasamet ken iti Espiritu Santo ni inawat. Ket amin digitoy dawatem amin itinagan niya Jesus. Ket nga gundaway gagayem ken kakabsat ket awising kayo man nga agdumog a pagbiit kasuroten daklang deti nga kararat tayo. Agdumog tayo rin amin gagayem. O Diyos Ama nailangitan, madaydayaw ti nagan mo, agyamanak ti naindaklan nga ayat ken paragor mo, at tuyak si pakumbabang agdawdawat iti pamakawan mo. Aminek nga siya ket managbasol ken pagbabawiak amin dagitoy, mamatiak ken Jesus nga anak mo, natay ken nagungar iti may katlo nga aldaw, tapno mapakawan amin abasbasol. Narod loktak iti pusok, ket awatek na Apo Jesus, akas Dios ken mangisalakan iti biyag. Agyamanak ti pamakawan mo, iti baro nga biyag nagnanayon,
ken kastamet ken iti Santo Espiritu nga naawat ko manipud ken amin digitoy ket inagitalek ken iyaman ibinagan ti Apo Jesus. Ken agyaman na kagayem ken kakabsat ket iti challenge ter kagayem akas kuna na iti Juan 1:12-13 ngem adamet dagiti imawat ken namati ken kuana isut gapuna nga inikkan na ida iti kalintegan nagbalin nga anak ti Dios. Saan daan nagbalin nga anak ti Dios akas iti gagangay. Gagangay apan nakaipasngay kita. Ta ti Dios a mismo ti amada. Ket dati aya gagayem iti Thank you, Brother Jay, po iti pinangidano mo kanyami iti nasantuan nga sasaw iti Dios ket tatang kabsat deta iti naglipasan deti nga arami ti tatta, but before that i-remind ko man kanyayo dagiti schedules nga angay ti ministry tayo kas kumadeti lifeline deti napasamak tatang oras every Wednesday mangrugi na iti 6:15 iti gana ti 7:15 PM. So marano kabsat deti lifeline topic review tayo. Ag-start iso na to nabigat Thursday to Tuesday. Ken deti pay DIPF or Day in Prayer and Fasting tayo kabsat every first Saturday of the month. And of course, adapay dati Freedom in Christ. Kadeto June, last Saturday. Yes. First, last Saturday of the month, I think. No? And of course, Sunday worship service, 8:30 to 10 a.m. Face-to-face. Still, sa Cap Building, second floor na tayo, kabsat. And of course, mayroon tayong live via Facebook page and YouTube. And after that, mayroong nagaganap na Pisol class every Sunday, 1:30 to 2:30 p.m. So let's wait for an announcement kung kailan ulit mag-start yung Pisol class natin. Okay, so dagiti tayo kakabsat, iti schedule tayo. Kita katan awising kay man ng kakabsat nga makipagmaysa ta ilipas tayo lang dati nga inte pinagkakadwa babaen iti virtual ket idalang kay lang iti maysa nga kararag ket dati tagbalin nga closing prayer tayo. Inte nga ragdumog kakabsat ta dumawat tayo lang iti agyaman tayo lang iti imburay nga pigsa kanya kay ni Apo Jesus kanya tinata. Let's bow down. Amami nga dat sa dilangit agyamang kami Apo iti nalpasan manen nga obrami tatang malem agyamang kami kadagiti sasaom ket agtultuloy ko maapo nga proteksyon nam iti tumunggal maysa dagiti pamilyami dagiti contacts mi ken amin nga ayaten mi iti biag mi siya ko maapo iti agbalin nga pigsami iti naldaw-aldaw ket tulungan na kami Apo nga maaramid or aramiden digiti revelasyon nga income na adult tata. Kaya idawat mo pa Apo digiti income obrain tatang arabi tultuloy mo ko maapong papigsain na kami tapno agbaligi kami kaya tultuloy nga dumuras iti relasyon mi ka. Kaya tingor Apo ti idawdawat mi bayan itinagan ni Jesus nga po mi. Amen. So again, God bless everyone ken imbag nga malem or rabi tayo manin kakabsat. See you next Wednesday sa ating Lifeline Fellowship. His praises, let us worship the Lord with this song, Sing for Joy. Let's sing it because if we call to Him, He will answer
in our hearts, He will fill our love. Let's sing for joy. Oh, sing for joy to God our strength. Oh, sing for joy to God our strength. Our strength. Let's sing, draw near. Draw near to me. He is here with us. He will feel your love. Is in love with us. He will heal our hearts. He will cleanse our hearts. He will fill our hearts. He will heal our love. Let's sing for joy. Oh, sing for joy to God our strength. Oh, sing for joy to God our strength. Oh, sing for joy to God